Hola a todos, soy Antares23 y vamos con un nuevo vídeo de las armas que tienen los suscriptores en su poder. Y vamos con el primero de ellos, que es el señor Alberto, que tiene una preciosa Cometa Phoenix Compact y un Gamo Expo 2000. Me comentaba Alberto que compró la Cometa por recomendación mía y el visor que lleva es el Nikon Mounmaster. No, perdón, lleva el visor, el Gamo Matrix, el 412x44A, pues que hacen pues una pareja estupenda, ¿verdad, Alberto? Siempre lo he dicho, chavales, ahora mismo comprar un rifle de en torno a los 200 y poco euros, si elegís un Cometa no os va a defraudar, porque Cometa, es mi opinión, mi humilde opinión, trabaja muy bien, los rifles son muy buenos y muy precisos y además tienen un precio también bastante asequible, ¿no? Quitando de algunos modelos ya de alta gama que tienen carrillera ajustable de madera y tal, y encarecen un poco el precio, pero los tienen muy buenos precios, la verdad. Pues muy bien, Alberto. Preciosa pareja de rifles que tienes. El Gamo Expo, por lo que veo, también está de exposición. Y le has puesto la cinta de camuflaje que no le gusta el eulogio. Eso protege el cañón del óxido, está bien. Además le da un toque bonito. El siguiente es el señor José Carlos Villar, que tiene una fantástica Cometa Fusion GP. Pues bueno, como la que tengo yo, pero en color madera. Preciosa, fantástica carabina. Y supongo que el señor José Carlos pues solamente hablará maravillas de ella. Como no puede ser de otra manera, porque como ya os digo, es un rifle buenísimo. De hecho, la Fusion que yo tengo es la misma, simplemente que la mía es en negro y esta es en color madera. Preciosa carabina, fantásticos acabados, fantástica precisión, muy buen precio, 220, 230 euros. Ahora está más cara. Yo la compré, al principio de comprarla yo a mí me costó 200, la Black Fusion que tengo yo. Ahora están más caras, así que aprovechar y comprar una cuando podáis. Fantástica carabina, José Carlos. El señor Joaquín me mandó una serie de imágenes. Joaquín, mándame los modelos de la otra imagen que me mandaste de 3 rifles juntos. Dime qué modelos son porque si no voy muy perdido, la verdad. Si los tengo que buscar yo, pues es mucho trabajo. Te agradecería que me dijeras qué rifles son. De momento pongo esta, que es una Norica 61C, porque como veis está un poquito castigada por el tiempo, la pobrecita, tiene muchos años. Y no sé si es que quiere restaurarla. Joaquín, ya dirás algo en los comentarios si la vas a restaurar. Y cuando la restaures, que quiero hacer un vídeo de gente que os dedicáis a restaurar rifles del antes y el después, me mandas las fotos cuando yo ya os avise, ¿vale? No ya. Bueno, ¿qué más? Perdón que me paso. A ver, el señor Anchor Game tiene un rifle muy guapo, de los que no abundan. Sabéis que Stoeger en España no vende mucho, pero Stoeger tiene una gama que está bastante completa y bastante interesante. En este caso, Anchor Game tiene el RX-20, es un rifle que lleva unos años ya en el mercado, y como podéis apreciar ha tenido la delicadeza y el gusto del chaval de ponernos fijaros las piezas, que se pueden intercambiar, las del pistolet y las del guardamanos, se pueden intercambiar, pues bueno, les va a darle un toque de color a un arma, que un arma no tiene por qué ser tan triste de ser negra o ser gris, ¿no? No tiene por qué, un toque de color, pues siempre se agradece. El visor que lleva, no sé si es el Nico, porque veo que el Nico o el Gamo, dímelo Anchor Game, pero veo que llevas la montura esta que elimina el retroceso, Bullseye, la había oído yo por ahí que se llamaba, no lo tengo muy claro, pero coméntanos qué tal va este tipo de montura. Yo le estuve mirando y la verdad estaba interesado en ella, pero luego ya se me pasó y la verdad es que hay poca información. Coméntame algo sobre ella, por favor. Bueno, otra vez me he vuelto a pasar, perdón, tengo la cabeza un poco... Aquí tenemos, bueno, el rifle para que lo veáis, muy bonito, una estética muy chula, con su funda, Stoeger, fantástico, un rifle bien, además, si creo recordar que está bastante bien de precio, no es un rifle caro.
Eso sí, es un rifle que, como podéis comprobar, la madera brilla por su ausencia. No hay madera de nada. Vamos, un lápiz tiene más madera que este rifle. Pero bueno, eso no quiere decir nada. Es simplemente una aportación mía, que sabéis que a mí los rifles de madera pues me tiran mucho, ¿no? Bueno, el señor Ángel Martínez pues tiene, pues fijaros lo que tiene, fijaros. Tiene una Cometa Fusion, pero la Fusion es la Fusion Star, que se diferencia de la Fusion a secas por la carrillera ajustable de madera. De madera. Fijaos. Fijaos la manera de trabajar de una marca y de otra. Si recordáis, los que me seguís así de hace un tiempo, sabéis que el último rifle que compramos fue el Gammo G Challenger, que está hecho totalmente de madera, con una madera estupenda, unos sacadores estupendos, pero la carrillera es de plástico. Joder, coño, es que Gammo, no hacéis un rifle redondo desde hace 40 años. Coño, ponle la carrillera de madera también, ¿qué cuesta? ¿10 euros más? Pues pónsela. Fijaros qué bien queda un rifle con la carrillera de madera, de la propia madera, de la propia culata, ¿no? La cortan, le insertan 2 vástagos y le ponen 2 tornillos y a funcionar. Fantástico rifle, Ángel. No hace falta que te lo diga, que tú lo sabrás mejor que yo, ¿no? Lo que sí que veo es que las torretas están justitas. Tenías que haberle puesto unas torretas un pelín más altas, ¿no? Pero bueno, fantástico rifle. Disfrútalo. Y el señor Juan Manuel Guillo nos mandaba el Crossman 2100. Fijaros, con estética de escopeta, un rifle muy chulo. Y también tenía por ahí un Gammo Exmovatics 2000, fijaos, está de concurso, está de como si hubiera salido de un museo. Un rifle, acordaros, de disparo múltiple, de cargador múltiple, la cánula que se ve arriba, el tubo que se ve arriba, entran no sé cuántos balines y es a martillar y disparar, para que veáis que Gammo lo que hacía y lo que hace. Aquí los tenéis los dos juntos. Buena pareja, muy bonitos los dos. Y Inocencio Alonso me mandaba esta foto, que la verdad, Inocencio, te lo podías haber trabajado un poquito más, cariño, porque la foto no me deja poner muy bien los nombres de los rifles, no los he puesto por eso. Pero bueno, de izquierda a derecha tenéis la preciosa Norica Storm, que es preciosa. Me encanta ese rifle, Inocencio. La Norica Storm tiene un diseño precioso, me encanta. No sé por qué, tiene un rifle con una elegancia que siempre me ha gustado. En calibre 6.35, nos comenta. El segundo es un Norica Quick de calibre 5,5, también muy bonito, un rifle muy guapo. Y el tercero es un Webley Patriot 5,5, que tienen fama, estos rifles, de ser pegadores, de ser leñeros, de sacar muchos julios, no sé cuántos, pero muchos. Bueno, chavales, lo dicho, quiero que mi rifle salga en el canal, muy fácil. Manda tus imágenes al mail que estás viendo en imagen, josbaisan23@gmail.com. Veremos tus rifles y disfrutaremos todos viendo qué armas tenemos. Me ha dicho el suscriptor que haga un vídeo sobre las armas que tenemos nosotros, sobre todas, y a ver si Kenzo tiene algún día libre y grabamos aquí en casa y os enseñaré, pues bueno, la pequeña colección que tenemos de rifles y de pistolas. Tampoco tenemos tantas, pero bueno, puede ser un vídeo interesante de enseñar el arma y comentar un poco las características técnicas y para qué se podría utilizar el arma, en fin. Bueno, nada más. Espero que estéis todos bien. Cuidaros, tener paciencia, porque yo también tengo que tener paciencia, porque llevo 2 semanas sin subir un vídeo, porque aquí está haciendo muy mal tiempo, está constipado, hemos tenido problemas con el ordenador, y en estas 2 semanas ha pasado un poco de todo, ¿vale? Entonces, por eso esa demora, ¿no?, en subir algún vídeo. Vamos a ver si este fin de semana nos acompaña y vamos a hacer algún vídeo de tiro con algún arma que tenemos abandonada por ahí, que ya veréis cuál es. Y a ver qué podemos hacer, ¿vale? Nada, cuidaros mucho y salir lo mínimo posible, ¿de acuerdo? Un saludo de Antares 23 y Kenzo 74, que no está, pero como si estuviera.